Any comments, views, and opinions expressed therein are those of the speakers themselves and does not necessarily reflect those of the management and staff of this station. Bicol Connection, mga follow-up kan mga issues na makonektar sa mga tao asin ahensya kan gobyerno, relevanteng informasyon sa likod kan mga bareta. Bicol Connection, mga reports kan RPN patrols, entrevista asin serbisyo publiko. Yan kabos ang tabayanan. Bicol Connection. Kada Lunes hasta Biyernes, alas 9:30 hasta alas 11 ng pagkaaga. Kaibahan si Joey Habana Lim. Bicol Connection. Bicol Connection. Maray na ramrag kaninyong amin. Welcome sa programang Bicol Connection. Ngunyan aldaw na Biyernes. Uy, pizza 29 na kita kan bulan Abril. Sa aga paaram na baga ang bulan Abril. Malawag na ang bulan na Mayo. Madali na ang paghatod ng taong bayan sa mga kandidato. Uy, sisay daw ang mga maswirteng magturukaw sa pwesto. Salado Technical, ang sakuyang partner, digdi si Engineer Felix Lagrima. Sa information, Jimmy Gonzon, sa opisina si Madam Kayla Ligacion Valdez. Sa transmitter site, Engineer James Oco, yaon manduman si Rodel Cesar. Inansendong Karonda, Joey Lim. Sa luwas, sa tuyang mga karonda. Nangorog na si DJ Pugi, Philip Barasina, and Rocky Bayubo, DJ Playboy. Napangyayari, no? Oy, ang PPCRB, sige man ang sponsor sa kakaiguan ng political fora sa mga kandidato. Asin ang simbahan, yan naman para mag-guide, mag-geya, na mayong karantsawan sa lambang mga suportadores kan mga aspirante or mga opisyal na kandidato sa maabot na Mayo Nebing Perilian. Malata ang Team 1 Kamsur sa pahinginot ni Gobmix Villaperte, ang masunod na congressman sa Rinconada, next Governor Luigi Villaperte, Vice Governor, ang masunod na Vice Governor, aros kasabay-sabay ng nalibot ang intirong probinsya kang Camarines Sur ni Sal Fortuno Jr. Oy, tapirming dudumog kan mga supporters. Aros kusang nagruruluwa sa mga harong ang mga kababayan ta. Madangog lang ang mga plataforma di gobyerno kan Timon Kamsur asin makugos, mahiling ang mga gwapito na mga kandidato. Digdi sa Rinconada, urugmaon doon mga residente na pigpapasyaran para mag-house to house campaign ni payaba kong Mix Villaperte. May gusto na mag-house to house. Dawa sa mga kasulok-sulukan, linalakaw, mga eskinita, urugmaon ng mga tao, ay kala nga kung Mix ang nakapasyar sa mo digdi. Termina nga kami sa imo. Tapos sa mga meeting,
di abanse sa mga leaders meeting ni Gubmig. Abaana, ugmaho na marayta, pigaaranahan sinda. Pigaaranahan sinda ni payaba kong Gubmig si Villaper. Magayonon pala niya ang boses ni Gubmig. Ayo ugmaho na maray. Diyan man lagod ki sa Balyo ki sa Anduyog garukulog pa yun na naman eh. Nonoy na andaya. As in may pwedeng mag-route ang boat niya kani. Siya man kaya kung marumduman ta kan mga nakaaging mga bulan. Kan madali na bagaan filing kan certificate of candidacy kan mga kandidato sa lokal. Nagpaparapipirit na mag-filing si OCC BP Lini for governor ni Nonoy Kan dae mag-utob sa indang urulay si BP Lini na magkandidato for governor sa Camarines Sur. Ay takon anong pigparatabil ni Andaya laban sa kampo ni BP Lini. Pati ang mga staff sa office ni Vice President kang panahon, itong lalaki baga doon man na guwapito man na bigotilyo. Saro pa itong binanatan, igwapang duwang babae bagang staff kahit itong kung ano-anong bigpapararabura. Na siyempre, mata ng route buot. Pati si BP Lini, pwedeng mag-route man ang buot, pati lablay, pinapakiaraman niya. Tama akong mong na-interview sa radyo. So, kahit to si Nonoy duman sa staff na guwapito wagang bigotilyo, iniman niya tinaramang ko ngayon. Kangaya kangaya digdiyo sa opisina ni Lini para magbantay bako ngayang mahalin. Oh, grabe baga. Iyo pati niya nagkapartimplang kape. Kaya makin mga staff na ni BP Lini, suya niyo kinunoy. Pati si BP Lini, nagsagin-sagin sa ng okay, pero badonong bagan, lawyer man bagan eh. Nakababae yan eh. Diyo, dahil natago si pag-file na, nag-filing for president si Lini. Kan magpasyar si Lini, sa Grand Rally ka ng Duyog, yaon si BP Lini. O, guest man. Duman pig-endorse ni BP Lini na ang team niya sa Kamsur. Ining grupong ini ni Nonoy na Andaya na iyong man ang matrabaho para sa pagkampanya sa iya. Ay urog mao na maray ang grupo ni Nonoy. Garong nga dahil na giramdaman ito mga batikos sa iya, Diyo, sige ng karampanya ang grupo ni Andaya. Kami nga tapig-endorse ni BP Lini, kami na ngayang iboroto nindo sa maabot na Mayo 9 eleksyon sa Kamsur, digdi sa lokal. Ma-interview si BP Lini kan sarong aldaw dyan sa Naga, kan media sa Naga. Ay magpahayag si BP Lini na dahil nangangahulugan na ang pig-endorse niya, i-enforcer ng iyon burutuan kan mga elektorado. Tanangingirida siya pag may naghahapot kayo sa iya. Ang parang nga sa kuya. Ang eleksyon, bako sa pagtabang sa mga kandidato, kundi pagpili kan mga elektorado, kan mga botante, base sa mga kwalifikasyon, performance, and accomplishment kan mga kandidato. O ba? Di garo nabuhusan ng tubig na malipot naman si Nonoy Nandaya. Dahil niya una-una, arog kanian magiging statement kan sa tuyang masunod na presidente ka Nasyon Pilipinas, BP Leni Robredo. Kasi tama. Tama baga na tinataaning kalayaan ang mga botante na makapagpili nin mga tultol na mga kandidato, tultol na mga maserbi sa publiko base sa indang
track records, accomplishment, and qualification. Bakong porki in-endorse ta ka na nga kamo. Isabi ko pang butuang kamo ay sa langin sa kuyang pagtubod. Ang pagtubod ko ngaya, ang mga botante magpili kan karapat dapat sa pwesto na iyo ang marepresentar sa mga tao. Oh, tama baga. Magindigdi sa ringkunadan, dapat napiliun digdi talaga kan mga botante itong marepresentar sa publiko, sa mga constituencies ta. O, di ba? Maging kinunoy na andaya. Dahil man nangangahulugan na porke in-endorse na siya ni Bipili, ni siya nang iboto kan mga taga-Camarines. Depende po sa marepresentar sa mga tao sa Camarines. Garong man yung tinanta ka ng trabaho, maagad ka pang sildo. In-endorse ka sa tao, dahil man nangangahulugan na sabihon ko pang iboto ka mo base sa qualification and track records manggirarayan, babasyan kan mga botante. Ilingan nindo ang grupo kan Timbon Kamsur. Si Luigi Villaperte, siya, asinan sa iyang grupo, voluntad, ang buot, asin ang bilog sa isip na i-endorse si BP Leni. Oh. Pero, siyempre, ang mga supporters kan Team 1 Kamsur, taan sa ang pakiulay ni Luigi Villaperte, iboto sa pagka-presidente, si Leni Robredo, kababayan, Bicolana. Bicolanang babaeng Bicolana magana. May mga nasusuya ko niyan. Ani ba? Siyempre, mauuyam sa naging statement ni BP Leni. Diyan sa parting iyan, lalong nagkaurula po ang grupong ini, ang pagtubod ni Nonoy na andaya siya na iboboto kan mga taga-Camarines Sur, in-endorse ni BP Leni. Ani bangani na grupo political na nag-i-endorse na kay BP Leni, garo baga kinakait pa kan iba. Ay day po. Tagusto po ni Luigi Villaperte, BP Leni man ang sendang presidente. Ay man magiginibo kayo ng konsensya yung manapig-endorse ni BP Leni. In-endorse na nga ni kamo, alangan mang maging salungat sa pagtubod ni BP Leni. Sabi niya pang iboto ka mo. Ay dahil, ang sabi ni BP Leni, sala sa iyang pagtubod yan. Ang eleksyon ba kung tabang sa mga kandidato, kundi ang pagpili kan mga botante sa tama asin tultol na marepresentar sa satuya sa gobyerno. Tama man po baga Kaya si Gobmix Villaperte baga haros intirong kinukurukos daw kan mga tao sa kaugmahan. Pag naagian niya ang mga tao, grabe, talagang ang kurugos, ang palakpak, ang sinyas na payabang Gubmigs, ikansa mo yung congressman. Magin ang mga senior citizens talagang urugmaho na maray. Sa matuod na pag-serbi asin pag-mamahal sa senda, sa gabos na sektor ni Gubmigs Villaperte. Kaya po, sa mga haranan niya pa sana, sa mga tao, ay urugmaho na. Na magirumduman man lagod nindo, ngunya na may 9, si Gubmigs, sa kansa iyang grupo, na iyo man talaga ang matuod, tunay na nakakarumdom sa tuya, sa satuyang pangangaipo, sa satuyang mga okasyon, sa satuyang mga kadaihan, lalo na itong mga nasa emerhensiyang pangangaipo, na natabangan man kan mga programa kan Villaperte
sa Kapitolyo Provincial na tinatauman sa gabos na mga taga-probinsya. O kaya yan ang mensahe. Ang kanta ni Gupmigs, ang aralan niya sa mga tao, nagtatadom sa isip asin sa puso. Na siya, mga ngaipo maning tabang, nayaw man ang tabangan. Garo man si Sal Jr., natabangan man po kita kan mga emergency ang pangangaipo ta. Kan mag-agom na Congresswoman Jusal and former Congressman Sal Fortuno. Ngunya na may na mga ngaipo man po nintabang sinda sa Satuya para man suportaran asin ibuto si Sal Fortuno Jr. for Vice Governor. Paarog po yan kaya. Kung si Sepo ang nakakatabang sa Sato asin nakakarumdom sa pangangaipo ta, iyo man dapat ang Satuya man na rumdomon na tabangan. Pag sinda naman ang ngaipo, bakong kita sa naman pala lang gusto magparagad tabang. Pag kita man dapat agad ng tabang, tumabang man kita. Garo yan, kinagaw ko ang likod mo. Please, kagawa man daw ang likod ko. Taday ko man makagawa ang likod ko. Taday abot kan sa ko yung mga koko. Parang nga siya agumta, abot na abot ang aking mga likod ng kanyang mga koko ay pangyayari. Saka sa mga programa, saka accomplishment, legacy, mahihiling tamang po talaga kung sa resign ng mga kandidato politiko ang talagang nakapag-survey, pag-gibo, implementar ng mga magagaya na programa asin mga plano na pinapakinabangan kan mga biseno. Digdi po sa Laogan probinsya po ng Camarines Sur. Kasi ngunya na campaign period, ang ibang mga kandidato puro sa naman na pangako. Dahil nakakasiguro kung mahahaman ang mga pangakong iyan. Daog lang yan ka itong mga nakasirbi na talaga, naigwa na talagang nahihiling na naginibuhan. Kisa duman sa mga kandidatong sige lang ang parangako. Naarog nga ni arog ang pangako. Ay, puro pangako, masakit. Minsan, promise made to be broken. Miss nga ni sa mag-aragom. Ikinakaorag kan agom kung ang agom na mangako. Tapos dahil na ito ba'y intirong nagkakalagagan daghan sa kaandugo kan agom. Lalo na kung sabi, ma-date nga kita. Tapos yung mga plano, ma-order ng masisiram na mga potahe. Tapos nga masini. Tapos pagkatapos nga magsini, mapasyar. Tapos nga maturog yung kita sa hotel. Ikaw mga araw kayo baga. Tapos, biglang dain na dagos. Intirong uyam an agong. Kaya dapat palan, sa mga kandidato, siring man sa mga mag-aragom, igwa man yung sarong tataramon. Pag nangako, utubon. Kapag kan kandidato, lalo na kung puro pangako tapos mayong sarong tataramon, kinakaorag yung kanbutan din. O, iling nga sinunoy na andaya, kung may sarong tataramon Sa interview sa iyo sa radyo sa Naga, ano nga makandidato kang gobernador or congressman? Ay, dai na nga ko makakandidato. Pakal na nga ko sa awan na. Kada ko lang nga magagayo na posisyon ang inaabot ko sa gobyerno. Nagsirbi naman niya ko sa nga magkandidato nga kong congressman. Ang apod sa kuya, pag bako na naman niya kong congressman, ex-kong. Kaya na nga ko. Si Leni Robredo na lang na magkandidatong gobernador. Sa kataday na dagos. Kaya na pulok-pulok na mag-aspirar congressman sa 1st District. For congressman, di nag-file. Ining super alalay niya man na si Russell Banyes, former board member.
ay iyo ang nag-file ng COC for governor. O tapos bigla bagang nag-baralyawan, nag-withdraw si Russell, nag-in si nag-out si Russell, nag-in si Nonoy for governor. So, idangan iniman si Maribel Andaya Eusebio ang sayang tugang. Yun naman na nag-file COC for congresswoman sa First District. Oy, suba-subaan mong sa resulta kan Comelec. Ini pala ngayon si Eusebio. Dahil pa napapatunayan na talagang residente kang Ragay. O kaya ining si Hori Bata, ang kalaban niya napakaswerte. Nagluluwas na pinagkansilar ang COC ni Maribel Andaya. Although sinasabi kang kampo ni Maribel sa kani Andaya na o ni Nonoy na Andaya na mayo pang finality, kundi para maging sa Facebook baga mababasa nindo, may mga national media man na nag-write up kaya, news na yan, maging si Congressman Elry Villaperte, nagtataram na kung bakong totoo yan, kasuwanda siya ni Nonoy Nandaya. Kaya yan po, masalimuot. Dagdag kulog payo. Dangan itong petition ni Nonoy na ma-disqualify, makansilar ang COC ni Gummigs for congressman sa Rinconada ay ibinasura kang Comelec. Napatunayan base asin susog sa mga ebidensyang isinumitir sa Comelec. Asin ebidensya and testigo. Napatunayan ni Gummigs na talagang haloy na siyang naka-star asin residente kan siyudad nin Iriga. Haloy siya nag-star. Lampas ng 2 taon sa San Nicolas, Iriga City. Tangarig madagdagan ang sa iyang istaran sa Iriga City. Asin madagdagan ang sa iyang property. Nagpagibo pa siya ng saliring harong. O nagayong-gayo na mga nag-iwas na. Naglakbang na. Naggayo na kanarong dyan sa San Agustin, Iriga City. Ni Gummigs Villaperte. Kaya lehitimo asin opisyal na kandidato sa kargong congressman si Gummigs Villaperte sa Rinconada. Kaya po malinaw na malinaw pa. O kaya dagdag kulog buot na naman asin kulog pa yun ni Nonoy yun Nandaya. Nadagdagan pa kan statement ni President Leni Robredo, next President Leni Robredo na dahil nangangahulugan na pig-endorse ang anduyog na ini. Ang grupong ini ni Nonoy Nandaya, pig-endorse niya dahil nangangahulugan na iyo ang iburuto. Kundi, pag may nag-aapot nga ida sa ikin, may nangingiri daw ngayon kapag mga bagay. Sala ngayon sa pagtubod ko. Tang eleksyon niya sa Tuya, tinataanin pagkakataon ang mga namamanwaang Pilipino kan sa endang diretso sa pagpili sa mga kandidato, susog sa mga accomplishment, track records, and qualifications. Dahil ngayon ko pwedeng inendorse na matarang pang ibutosin dahil pwede. Kontraryo ngayon sa kuyang pagtubod. Ang mga tao ang mahatol. Kaya kitang mga elektorado ang pinakang poderoso mo niya. Pero after election, kita na naman ang daog-daog. Uy, ano daw nagdi sa Pilipinas kaya? At ay binuto lang kan mga tao. Garo baga, minsan, maaalangan ka na kadakol ka nga agyan na opisina or staff bago mo makaulay ang sa imong binutuhan.
magayong ko na itong dahil ka ang gayo nininervyos kung mahampang ka sa ibinuto mong opisyal kang gobyerno. Kundi dahil ka na basta makadulok-dulok, pag yaon nalugod sa mga pwesto, may mga gwardya, may mga staff, igwang pating staff kan mga opisina kan na gobyerno lokal, halimbawa, na bago man ikapalaugon or sa entertainon, kadakol pang pila sa kaaagihan hanggang sa mauuyam ka na sa nakahalat sa gusto mong kaulayan halimbawa na mayor. Mahali ka na lang ay kadakol pa ngayong bisita, sir, ma'am. Dakol pa ngayong bisita si boss. Kaya nga hindi pa ngayon ka umaatubang. Pero ito pala, sige sa naman daral-dalan sa opisina, ay pangyayari yan. Ito lugod may emergency pangangaipo o tuyo sa alkalde ngaya, ay maayo dahil mo makaulay. May kachismisan, di ba? Bago man official pala na kalakawan itong tuyo kan bisita. O kaya arog yung ganyan po. Minsan dapat kita ang serbihan kan mga ibinuruto tang opisyal kang gobyerno. Minsan iyo palugod ang inaalanganan tayo pa ang siserbihan. Ay ano na tayo Diyos ko minsan. Digdi sa ibabaw kang kinaba. Atan sweldo kaya nali sa buwis kan mga tao. Nakatumbas kan gaanot asin dugo na nagbuburulo sa hawak ta. Sa pagkayod, kayod kalabaw. Minsan kita pang mga tao ang nagigipit. Kita pa minsan kaya dapat duman sa mga politikong talagang tunay po ang pagserbi. Matuod na nagsiserbi asin nagpapayaba sa satuya na arog ni Payabang Gubmix Villaperte. Yan ang dapat na rinurumdum kan mga elektorado. Udangan ining si Sal Fortuno Jr. Tan sa iyang mga magurang talagang tunay ang pag-serbi, pagtabang sa mga tao, yan mga dapat rinurumdum ta. Si Luigi Villaperte may ang kwalifikasyon. Dahil pa nga yan elected governor kung taunin ayuda, tabang sa mga tao, gusto na sana. Saka magayon ng mga programa kay kang Villaperte, ining Kapwerte Medical Assistance, tabang sa mga na-hospital, sa bayaran, tabang sa mga tiyos man ng mga pasyente, may financial assistance, gwapang burial assistance, ay grabing tabang po ini sa mga tao, sa totoo lang. Araw kaya ng Villaperte magtabang sa mga tao, nagrahay na. Ining medical mission, ining na disponer nindang diagnostic van, libreng mga lab test, ultrasound exam, ultrasound, x-ray, ECG, kadako lang tabang. Dako lang bagay po ini. Nadagdagan pa katong dental clinic on wheels. So mga mayong pambayad sa mga dentista, mapabunot ng ipon, libre dyan sa dental clinic on wheels kan Villaperte. Service yung Kapwerte kang Kapitolyo. May hospital on wheels. Iyan na sana mga autong iyan. Isus Maria Josep, masakit po bagayan disponeron. Pero na disponer po yan. Iningawayan kan mga Villaperte. Sa pagmakulog kan mga Villaperte sa Camarinesor ng Rugna sa Rinconada, nagpagibong Camarinesor Medical Center si Gubmig sa barangay Banasibula o kaya nagswerte na kan Banuan kan Bula ta nagrani-rani na sa indang Camarinesor Medical Center. Kompleto na ngunyan ng mga medical equipment, hospital equipment. Ang mga miss na natatabangan ka na medical center na ni Gubmix na pinatindog sa Banasibula, ay grabe ang pasalamat kan mga pasyente. Atod sundo pa ngayon kami, sir. May nagpapasalamat sa Villaperte ta an sa iyang breast
igwang cancer eh. So, na-detect na mammogram machine dyan sa Kamsur Medical Center. Pinagsundo sinda, pinagatod pa, libre pa ang pa-check up ang mammogram machine kan sa indang breast. So, igwa dyan, tabang sa mga kababaihan. May ultrasound, may CT scan, may MRI pang maabot. O ano na tayo, Diyos kung programa ni sa salud. Ang health and medical program na ni kan mga bilya perti. Dakulaon talagang tabang ini. Sa totoo lang po mga tugang. Kaya nga ni sa mga pahayag man sa social media, sa mga tao, sa mga dinudumanan, kan grupo kan Timbuan Kamsur, sabi nga ni Luigi Villaperti, maugmaw na sin produktibong aldaw na naman ang naggalipas kaibaan mga tugang sa interong lugar na sa tuyang pigpapasyara. Mapagurang man, mapangmagurang man, o senior citizen na sin mga hobinis, nakikisumaro sa indang grupo. Nagdadarangog, mayong tinuturong ka, lalo na pag minaarana na, nagkanta na si Gubmigs. Gayonon pala ng boses ngayon ni Gubmigs. Oh. Saka na arana ni Gubmigs, dahil talaga nindo malilingawan. Si Kung Sal nga ni, may arana man yung kahit diba, kung kailangan mo ako, nandito lang ako. Kapadagdag, sabi ni Padingin. Atintido po ang mga tao pag nagtataram na si Luigi Villaperti, si Gubmigs, si Sal Fortuno Jr. Atintidong marin mga tao sa pagdangog kan sa inda pong mga plataforma di gobyerno. Basta iriba-iba lang ang Timbuan Kamsur, mayong imposible. Mayong imposible po dahil po bako lang pong puro taram ang ginigibo, kundi yaon pirmi ang aksyon. Garo man si Mano, aksyon baga. Dahil gaya naga para taram, pero yaon man ang aksyon. Sa katatabang man sa mga nagsusurubling bihikulo niya, 5 pala ng multicab niya. Para lang maihatod sa mga ospital ang mga emergency may hilang sa Iriga City. Maasahan talaga ang Timbuan Kamsur sa matod lang. Pero po, dahil naasahan taman ang Kapuerte, naasahan taman ang Timbuan Kamsur, Timbuan Rinconada, anong dapat taman nakikibong kayo ni? Tayo naasahan man kita, inaasahan man nindaan sa tuyang suporta sa maabot na Mayo 9. O di dapat iyo man po ang nasa tuyang suportaran, asin iburuto. Di ba? Aber daw, nasa linya ngunyan si Karundang Philip Barasina alias sa DJ Pugi. Yan na ang inahalat. Inaabangan kan mga pardangog si DJ Pugi. Bicol Connection Report. DJ Pugi, good morning. Ilaog mo. Salamat, Tabi Karundang Joey. Good morning sa mga parantabay niya to. Saro sa na-obserbaran mo yan, gan mga motorista, inibaga nga tinampo dyan sa Santa Cruz Sur na naglulubog. Ano na, tinampo naglulubog? Oo. Tano man? Naglulubog baga ang gilid na porsyon kana sinambit ng tinampo dyan sa may Santa Cruz Sur. Itong paka-espalto, kurisadong marhay na malasado. Si daw ang pwede tang interview kaya? DPWH? Siyempre, ang DPWH, 5th Engineering Ay, dalagana na si Engineer Aris Hermoso. Pwede man apuda na lang. Magdigdi ka lagot sa estasyon, apudan mo, live taligdi. O, kung yan baga na tinampong yan, tigpa para repair,
Pero marisa mo ana gilid butog. Karon itong kumunoy na naglulunod ana tinampo. Saka naobserbaran digdi na garoso pakasimento kayan, medyo labadin niya. Sisay daw ang kontraktor. Kapalan sa nanin espalto, inibaga ang porsyon na paghali sa Santa Cruz Sur sa Ciudad Canirga, pasiring dyan sa Masuli, sa Banwan, Canbato, pigpa para repair ang tinampo, mga baguhon pa. Kaya nari sa ka na mga motorista na garo ngaya maluya ana templada kan pakasemento tapig pa para ibabawan sa nanin espalto tapos naglulubog. Pero ito bagad duman sa San Fernando Bypass Road. Maray ito ta na-resolvera na. Dahil ang gayo nagpapara lubog ang tinampo duman. Kundi ini naman na yaon digdi sa may Santa Cruz Sur, pasiring dyan sa Masuli, talagang madalion na nagraot na tinampo dyan sa nasambit ng mga lugar. Oy, Lip, Bakong, maghanap kang pwedeng ma-interview ta kayan. Sisay ang kontraktor kayan. Kisay na project yan. Aram yan ni Engineer Aris Hermoso. Oo. Abudan mo na. Tagapagtaram ka na DPWH, Mhm. 5th Engineering District and Camarines Sur, punta sa napaarog kayan sinambit ng tinampo. Ano, delikadong may maaksidente o ano, Dayman? Ay, delikado yan. Kung medyo madurodiklom, Mm. bigla bagang butog itong gilid. Kung may mga naggilid dyan na motorista, Simplang. pwedeng umuntol. Di dapat i-repair na yan ngunyan, tulos. Taigwaman sindang road maintenance repair baga kaya na budget. Oo, yan man nga dyan si Engineer Cortez. Kung day pa retire, taga dyan baga sa Santa Cruz Sur. Oy, si Engineer Cortez naman daw. Saro man ini sa mahiling mo, dawa medyo may edad na mamantinir ka na mga tinampo. Igwa bagang mga budget kayo ang DPWH sa road maintenance, sa national highways, Ay, oo. Sa secondary mga road repair. roads. Oh, may maintenance din kayo. Dapat asikaso na tulos. Dapat aksyonan kaagad. Bako na yan. May mga patrabaho pati na DPWH, 5th Engineering District and Camarines Sur, na nasusuya ang ibang mga taga-baryo. Tayo man. Araw ba kan ginibo dyan sa San Vicente Baaw? Oh. At pistangon yan, mayo ng maagihan sa mga motorista entero bagang ginura-gura na so palaog duman sa San Vicente Baaw. Ay, iyo man ang Lip. O di paano na maralayog na ang mga parapiesta? Harayo na ang tigaragihan, dumana sa may Bagong Bayan, dyan na sa may Salvasyon, narilibot ng Marhay. Grabe man kaya. Taaro kayo? Dapat kayo, karkabanga langon ang pagtatrabaho. Taga magamit sa kabangang tinampo. Kontraktor kayan tabi karon dan Joey, ang Rimar Construction. Sisay man yan kagsadiri kaya? Come again? Sisay ang kagsadiri kaya? Dahil ko Construction. daw kunyan, pero bako man yan tagadigdi sa Rinconada Ay, o iyo. Kapsur. Baka taga-Albay na naman yan. Ang sisti kayan, may nakaabot sa kuyang masariga na informasyon, may urulay palang kayan kontratista, saka na kapitan dyan, na sindasan ng duwan, nagurulay, tanganing burao ng intero, ang porsyon kan tinampo na palaog dyan. Mayong ipinada. Pasyari daw yung punong barangay dyan sa barangay San Vicente. Gistangon yan, baka sibot. Ay, nantig ka pa. Sabay na nantig kung makikipamista as in ma-interview sa imo. Ang problema kaya karon na Joy, kung di ako pakakanon, Ay, ano man tada baka may halong hilo.
Ikaw nga, kadakol na arawan mo, dito sa San Vicente, sa Ika nga Batuan, Candao. dahil marami ka ng alam sa mundo, kailangan mo ng manahimik. I will give Maray you kon, your final, Si Vice Mayor Jofred Balagot. final dinner. Oh, ayan na. Kakana nga dyan. May mga subakon si Vice Mayor Jofred Balagot dyan sa Banuan Canbuhi, pag malawgan media. Oh, Mother, Superiora, bigyan itong mga media ito ng kape na may lason. Grabe man na joke yan eh. Vice Mayor Jeffred Balagot. Marangani itong bakla niyang staff dahil man nagtutubod. Dahil man, Mother Superiora. Ito, Mother Superiora. Itong bakla niyang staff yan na. Nagbuot na baga ka to? Mabuot ito. Si Mother. Si Mother, dahil pwede magtubod sa salang sugukan sa iyang among. Ini man ang lukot yung mga na Mother Jeffred na yung Superiora Balagot. na po. Pagkabaro Vice Mayor, gustong hilo ng media. Kaya sa na siya sasarabihan na kan mga taga-Banbaan na buhi na itong ibang babae dyan. Hindi nga si Vice Mayor Balagot, mayong utang na buot, saka bako pangyayang turi. Ay, ano naman yan? Lampas na kahit 40 anyos ang edad ka yan. Dahil pa nanggad palan. Ayan na sabi ka na ibang babae sa panuwagan buhi. Tano man nakakataram sinda kaya na. Iihi kung sa'yo, nagilid-gilid. Eh, tanong man ta nakakataram sinda kaya na iling nindang putsulo talaga. Yung ano niya, ano sa araw kayo na Uy, ibang babae Lip, sa panuwagan? sa lalaki daw na maedad na tapos putsulo pagaro, nakakarima-rimaman talaga, no? Oh, bihira. Ay, ang babaeng makadurog putsulo man ang gagaro maririma-rima. Mari mo pala. Mari-marima. Marangay ka niyo, tawanan na yung gulay na natong. Oh, maggulay ka daw ka. Tamang-tama ngayon, taputsulo ka, may panggata ka na. Langaton. Oh, kung dahil lang atong. Kaya pahidan din langaton. Ang lang atong palanlip, magatulon pala niya na Ay, marami. oo. Ang digta kayan, talagang matindi. Mm-hmm. Diyan sa panuan kan buhay kan mga panahon tabi, karon ng Joey. Nagpasiring kami dyan sa Bye-Bye Pools, sa Balyong Danau, sa Barangay Ipil. So, sistita, pinakakan mi pa itong mga tugang niya itong dumana. So, pating pools, pagpapatubugan yung Carabao. Ay, ano? Grabe. Oo. Pagkatapos, kan pauli na kami ay tapig para purutol sulangaton, pig para burugtak duman sa agihan, sakang mayo man ibang agihan, sa itong agihan, makaagi lang tao. O di, bangan pa, ito man na mga pamangkin ni Agom na hali duman sa tapi, entero baga itong nagkakaragaw-kagaw, pag uli, Pagkatul kaya lang atong. sabi ni Panugagan kay ito, ano man niya sa araw yan ang ibang mga kahubinan dyan sa Balyong Danau ka na buhi. Ano to, narayan? Anong nakarahay ka ito, nakabulong? Mayo man, nahahali man sa na yan. Nahali man sana. Oo, mas grabe, ang ingas ka nagro-roll. Sa mga mister palan, ay lip, pwede palan iresita yan sa mga misis na kung ang sa indang mga mister sobrama na el, dit na sa nagarumay sa kuneyo, pagtagalaydan lang pala ning langatong kan mga misis, an sa indang mga mister. Sulbo doon na ang sa indang problema. Oo, tanganing makatultol. Ano nga niya? Kung magkatulda. Kaya na, resita doon sa mga mahilig. Ito mga mahilig na mister. Ay, ito nga ning masobra manahilig na mga mister na may dit sakuniho. na sana. Kiblit kakikiblit, garo na may sakuniho. Ay, ang resita pa lang sa mga misis kaya, langatungon sana. Oo, Solve itong ang problema. naruptuban ko itong nagpa-blatter na sarong babae dyan sa probinsya ng Sorsogon. Oo, tano. Na pinablatter sa mister dahil na siya inuuntukan. Habo na nga magpahingalo. Mga nga na nga ko ni sa sex. Tano man, sa sarong aldaw nakakapira. Lampas 30. Ay, ano na, sa sarong aldaw. Oo, kaya pinablatter baga so mister. Ay, grabe. Ano daw? Habo na nga akong untukan.
Ano do, ang bertod ka tong lalakan, mister na ito, ano? Ta samantalang ang iba nga ning mga mister, nakakakabanga na sana. Dahil na nakakaunto sa saro. Baka Ito may mga sa 30, barako. grabe. Baka may sa barako. May sa ano ni, may sa barako mananggad, ano? Oo, May sa itong Cuneo. bur baga. Ah. Bur. Ay daog anbor kang Cuneo, ang Cuneo talaga, di nasangkay. Kaya Ganyan yun lupay-pay sa man ang merkado babae. publiko, napahirap sa istorya kan mga paratinda. Sa nagbakal sinda. Oy, ano to, pigpriso? Mag-agom. Lip, pigpresyo itong mister na sobrang L na aros 30 ang gusto gibohon na oral daw sa misis niya. Pigpresyo to. Tapos pinasaway na sumisi sa agom niya. Eh, makairak man ang maagom giraray ka ito. Ay, pamakon mong 30 bisis kang Isus Maria, si patawarong kita nin mahal na Diyos. Siring kan pagpatawad niya to sa mga nagkakasala sa satuya. Maray ka, Istoryang itaw inilip. kay Imelda Papin. Ah, Itaw kay Imelda Papin. tano man. Yeah, sukantang tukso. Na, sige daw. Ano nga si kanta na kaya? Ito bagang kay rami ng winasak na tahanan. Iyo man ang ganun. Oo, daog pa daan bagyo. Kay rami ng winasak na tahanan, kay dami ng pusong sinugatan, kay dami ng matang pinaluha. Daog ni si Papin sa bakbakan mo niya na eleksyon. Ah, Na nagkakanta ka, sige ang piling-piling. ay pangyayari. Oy, dahil taman, oy si Papin makairakta. Iyo di ang kulilat sa laban sa pagka-gobernador digdi sa Kamsur. Maray lang talaga kani magparakanta. Babaguhon na kayo ng kamsor, karoon ng Joey. Ah, Babaguhon. ano man ta babago? Ano rin pa man ang babago niya? Baka riribayan din pangaran. Ay, Ano pa pangaran? Tukso. Ay, ano na tayo? Tukso, layuan mo ako. O ilip dapat sa mga mister, yan lang ang pagparamdomon mo. Utok sulayuan mo ako. Yan, naroon Yan. lang kayong permi. Magiging faithful ka sa ago mo. Oh, takunday ka lumayo, tukso. Lalaga, tunun ta ka. Oy, kundi sabi kan ibang mga gorang, minsan, garo niya ako anong maluta araw kayo ng kasabihan kan ibang mga gorang na, palay na nga ang lumalapit, tukain mo na. O, yan man daw niya ako taarog kayo, ano. Ulay ko kako, palay na ang lumalapit, wag na mo nang tukain. Ay, dahil nga Maray ka yan. Pag magagat an kita at palay si na ngayon. DJ Mandy. Uy, iba pa lang ganyan sa true to life story na palay kaya ngayon lumapit, kaya tinuka na. Magagat kita ang advice kay DJ Mandy. Oo. Kaya ito ang eksperto sa mga misi. Iyo mananggad. Mga misis! Sabi sa ano yan, duman sa Albay, itong admin ka dati rin, magtunong nga ni kamo. Magtunong nga ni nga kamo. Tumunong kamo. Yan. Sundigdiwan sa Iriga, sa Rinconada. Magtuninong na nga ni kamo. Yan. Mag-oroontok saka magpormal. Yan, hindi na para palain-lain. Mayo pa nga kamong abunaran, sabi kan mga gorang. Tagaruman sa na yan, masaod ka. Tapos kadikit kan sa imong daradara, nakasin ko ka pa din abunaran. Iyo. Yan sa market. Kaya minsan makonsuelo ang buhay digdi sa kinaban. Ito man na mahilig maghugot na PCR kan PNP buhi. Puro na sa nabaga love life ang hugot ka ito. Tano man? Ikaw mang kagad niya ko, madam. Tig paplayin tik mo si mister mo. Kaya nagdumana sa ibang harong. Ayo. Magayon man ngaya ako. Sino hayam ba ngaya ako ang mister ko? Ay, gusto mong sabihin, battered husband. Dahil man gayon. Kundi pinagribay niya ako naman sa mas makanos. Pangyayari, ano? Baliktad ang nangyari. Oo. Kaya sabi man ka itong sarong amigo niyang pulis, amigo na pinsan pa. Ay, maray niya kan, iba naman ita. Hmm. Ay, sabi kan,
amiga ko man na pulis din sa Banwan Kanbuhi. Diri raw ngaya daw ngaya arag kan. Tinagakan man niya ako sa daigin. Di ko ngaya babalyuan. Forever. Garo pala niya ako ang pagkamot yan. Till that do us part. Till that do us part. Oo, nagtutubot siya duman. Until we shall return to into dust. Kaya na, tunay mong pala na pagkamot, kan sarong babae, kasagkod mo yan dahil papigre-rebayan niya sa mister niya. Daw rinibayan na siya. Aram ta na ang mga working mother man kaya, kung nag-opisina, minsan ang mga request kan mga mister, lalo na sa sarong bagay na dahil mo mapagbigyan, na muruto-muto, madali yun magmuto-muto ang mga mister, hanggang sa nakakakuha na lagod ng ibang misis or babae na itatao sa indang kagadan sa o request sa sarong bagay. Saka gusto pati kayo pag ma-interview ako, pag urulayan ka daw niya, sir, love life. Iyo Ako ta. po, nasa na yung trabaho, kan pulis. Anti-stress man kaya bagaan issue sa love life. Habuon na siya kan mga... Dakon puro problema sa bayaran sa tuition fee, bayaran sa kuryente tubig, bayaran sa wifi, sa internet, bayaran sa loan, bayaran sa kung ano-anong moral obligation. An mati mo garo ka na intiro nang nai-stress hanggang baka ma-depress ka. Pero kung ang love life ang bigulay, wala yan. Ay, garo nalilingawan mo ang intirong problema sa kinabaan. Oo, garo kung pirming niya on ganuman sa heaven. Ara itong kantang Heaven Knows. Ano nga ning tono kaya? Hindi ko daw. Pag mga tutunoon ka. Lalo sa mga love life, hindi ko daw natutulong guys. Iyo. Sige na, param na, tamalog na kitang komersyal. Okay, nasabi, karoon nag-jogan sa mga hirap. Si tugong ko sa imong, i-interviewin mo na tata, ang arig malinawan ang isyu. Oo, konta kong ko daw. And naman si Philip Baracena, RPN, Radyo Ronda. Bicol Connection Report. Salamat kay Karundang Philip Baracena alias DJ Pogi. Mahanap buhay man muna kami. Pagkatapos kang hanap buhay, balik sa programa. Si Luigi handa nang magserbi. Luigi Reyes Villafuerte, ang bagong LRV. Mga kahimanwakan kamsur. Si Luigi handa nang magserbi. Nalibot niya gabos na barangay. Si Luigi handa nang magserbi. Kaya maasenso na sa tuyang buhay. Si Luigi handa nang magserbi. Hey! Luigi, Luigi! Si Luigi handa nang magserbi. Luigi Reyes Villafuerte, ang bagong LRV. This political ads paid for and by Friends of Luigi Villafuerte, National Highway, Cadlan, Pili, Camarines Sur. Palayugan ko daw ng happy fiesta ang mga taga-barangay San Vicente Batu and Baaw. Sorry daw kita saan makikaon na partner. Oy, sa pamilya ni paring Mark Rodriguez, happy fiesta na lang sa pamilya niya dyan, ano. And palayugan ko man ng happy anniversary, wedding anniversary. Agaro, ano nang apod kayan? Sa mga wedding anniversary, igwang golden ano. May nagbati nin happy wedding anniversary kay Congresswoman Josal Portuno and Congressman Sal Portuno. So happy anniversary na lang po sa endo. And more power sa mag-agom na Congresswoman Josal Portuno and Congressman Sal Portuno. Ang pagbati hali sa sendong mga supporters, pamilya asin sa Samuya, digdi po sa RP and DCKI. Salamat. Okay. Rinconada,
sa Rinconada, makakaaro pa sa iya. Probado ng serbisyo, kaya kita na maasenso. Mabilis serbisyo, Rinconada. May serbisyo, Rinconada. Mig serbisyo sa Rinconada, Congressman Migs Villafuerte. This political ad is paid for and by Friends of Migs Villafuerte, San Isidro, Iriga City, Camarines Sur. An oras na yan atod sa indo ni Mr. Julio Victor Marlo Siguera, President, Siguera Technological Colleges, Irigan City. Para sa edukasyon di kalidad, Siguera Technological Colleges. Ako si Melinda, tindera, kumakayod para sa pamilya. Sa halalan, huwag niyo kong kalimutan. Arnold ho, bumabiyahe para sa maginhawang buhay. Sa halalan, huwag niyo kong kalimutan. Carla po, nurse, nagsiservisyo sa Pilipino. Sa halalan, huwag niyo kong kalimutan. Sa boto mo, apektado ang buong bayan. Sa halalan, huwag natin sila kalimutan. Paalala ng Ad Standards Council, Ad Foundation, KBP at ng himpilang ito. Saro sa mga kumonahelang kan mga senior citizen ngunyan, iyo ang katarata. Pag-igwakan katarata, malabo ang paghiling mo, taigwang puting layer na nakatakop sa mata mo. Kaya lang, mahal magpa-opera ning katarata. An iBerry ang epektibong bulong sa katarata, asin iba pang kamatean sa panlalabo kan mga mata. An iBerry, igwang bilberry, asin ini gibo sa Amerika. Epektibo man an iBerry sa glaucoma, pterygium, astigmatism, pamumula, pagluluha, gatol, asin makulog ang mata dahil sa sobrang paggamit kan cellphone asin computer. An iBerry mababakal sa Mercury Drug, St. Joseph, Watson's, asin sa indong suking butika. Mahalagang paalala, ang iBerry ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. Aram daw nindo kung taano importante ang kidney sa satuyang lawas. Ini ang nagsasara kan mga ati asin toxins sa satuyang dugo. Kung maraot ang satuyang kidney asin dai magfunksyonin tama, posible magkahelang kita asin magkaigwanin manlain-lain na kailangan. Arog kan panluluya, kulang sa turog, difisil na pag-ihi, gatok na kasukasuan, pagkaribong asin difisil na paghangos. Tanganing makalikay sa helang sa kidney, ang solusyon dyan, iyo an Kidney Care. Ang Kidney Care, produktong gibo pa sa Amerika. Asin may sangkap na vitamins asin minerals na nagpapakusog kan sa tuyang kidney. Ang Kidney Care, katabang man sa padagos na sirkulasyon asin paglinig kan toxin sa lawas ta. Hulita mahal na marhay ang magpa-dialysis asin magpa-opera sa kidney stones, kaya likayan ang kidney stones, UTI, dialysis asin kidney failure. That's why you really care. Always take care of your kidney with Kidney Care. Ang Kidney Care mababakal sa Mercury Drug, Watson's, South Star Drug, Rose Pharmacy asin mga nanginyanot na drugstores nationwide. Ang Kidney Care hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. Si Mayor Simbulan, subok na matibay. Ang nabwa umasenso dahil sa kanyang talento. Dedikado, may puso sa kanyang trabaho. Kay Mayor Simbulan, patuloy na lalaban. Magkaisa o nabwa, isimbulan tayo. Abante o nabwa, isimbulan tayo. Subok na sa serbisyo, ang nabwa, asensado. Serbisyo, simbulan, pagpatuloy ang pag-asenso. Attorney Fer Sembulan, Attorney Fer Sembulan, Attorney Fer Sembulan. Sana po siya ang mayor ko, sana po siya ang mayor ko, sana po siya ang mayor ko. Walang iba kundi siya lang, Attorney Fer Sembulan. This political ads is paid for by Mayor Fer Sembulan, Nabwa, Camarines Sur. Pai! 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 Ano na naman? Pwede na daw ako magboto? Nata, 18 ka na. Yun na baga, Pai. 18 na ako ka nakaaging bulan. Nakaparehistro ka sa Comelec. Yes, Pai. Ang sabi baga, ang gamos na makumplianyo, ngunya na taon, bago ang pirilian, pwede nang makaboto, ngunya na Mayo, kung ika 18 anyos na. Oras tigon ka man. 18 ka na pala. Iboto ang sadiri. Ako Bicol Party List. Katabang na. Kasurug pa. Numero 18 sa balota. Ano bang mga i-deliver ni Nognog sa Senado?
Di-deliver ni Binay, karanasan niya bilang human rights lawyer. Yung malasakit niya sa mga OFWs na tinulungan niyang makauwi. Yung kakayahan ni Binay mag-deliver ng mga serbisyo nung mayor siya. Pati yung mga nagawa niyang pabahay bilang housing czar. Yan ang mga dadalhin sa Senado ni Binay. May nagawa na, may magagawa pa. Binay for Senator, 11 sa balota. Political ad paid for and by Una, 117 Rada Street, Makati. Hello! Ako po si Congresswoman Joe Fortuno, nalistado sa pangalan Teacher Joe. Ako po nagpapasalamat sa pagpaunra ng Diyos ako na makapagserbisyo sa ika-5 distrito kan Camarines Sur sa nakaaging 3 taon. Pero pakatapos po kang sa kong termino ngunya na taon, ako po maritiro na sa serbisyo publiko. Pero bako lang po ako ang maritiro, kay bako po ang mahal kong esposo, si Congressman Sal Fortuno, na maritiro naman matapos ang halos 40 taon sa serbisyo publiko. Kaya anapot, si Isay ang mapadagos kang serbisyong Fortuno. Serbisyong namatean kang kagulping mga tao. Siyempre, sinagmana sa nguya. Nagmana sa ama. Nagmana sa ina. Si Sal Fortuno Jr. Ma, ang serbisyong Tatak Fortuno, ipapadagos ko. That's our junior. Sal Fortuno Jr. Maservisyo siya. Para Vice Gobernador, iboto si Sal Fortuno Jr. Pamayo kan sa tung banwaan, asin lider kan sanggunian. Niyaan mayor ta, migay ibas ko, ibas ko, ibas ko, ibas ko. Ibigay ibas ko, dagosan progreso, asin ang pag-asenso, kita sigurado. Pinunoy ibas ko, maray na konseho, tutol na liderato, dalan sa pag-asenso. Pinunoy ibas ko, silang na konseho, harani sa tao, dalan sa pag-asenso. Ngayon migay ibas ko, tulaan nag-asenso, sa tuyang ipadagos, maray na liderato. Sinonoy ibas ko, bilang sa tung vice mayor, ang sa tuyang konseho, ang irarani sa tao. Migay ibas ko, ang sa tung mayor, nonoy ibas ko sa tuyang vice mayor. Ang programang ito ay hatid sa inyo ni Miss Monica Perique and family ng Limassol, Cyprus. Osi, Gesi Migs. Osi, Gesi Migs. Osi, Gesi Migs. Sa kongreso siya na nga. Osi, Gesi Migs. Migs Villafuerte. Osi, Gesi Migs. Migs Villafuerte. Osi, Gesi Migs. Migs Villafuerte. Sa kongreso siya na nga. Pagtutuunan niya kayo ng libreng edukasyon profesional sa bawat pamilya at iyon ay magayon. Tatabahuhin niya lahat sa abot ng kanyang energy. Ang maumpisahan niya Rinconada State University, kaya pati ang Camsur Medical Center dun sa Bula. Pagagandahin at modernisasyon ng kanyang magagawa dahil sa kanya nakilala si WC Camsur at Karamoan. Pasikatin ang Rinconada ay kanyang pagsisikapan. Trabaho kanyang nililikha, probado na siya sa gawa. Napatunayan na nating tumutulong siya sa madla. Ang kailangan sa kongreso, yung tumutulong talaga. Mix Villafuerte, kailangan ng Rinconada. Osi, Gesi Mix. Mix Villafuerte.
Osi que si Mix Villafuerte. Osi que si Mix Villafuerte. Sa Kongreso siya na nga. Ay pwede. Osi que si Mix Villafuerte. Osi que si Mix Villafuerte. Osi que si Mix Villafuerte. Sa Kongreso siya na nga. Ay pwede. Aakayin kayo ni Migs sa magandang kabuhayan at sa Kongreso hindi kayo pababayaan. Gagawa siya ng agrihab para sa mga magsasaka dahil ang mga mahihirap ay malapit sa puso niya. At kay Migs sa Kongreso itong kanyang priority. Ang distrito magiging lugar ng renewable energy. Sisimulan niya ang wind, solar pati ang biomass. Murang kuryente para sa lahat at hindi na tataas. May malasakit sa tao, may tunay na prinsipyo. Sa distrito siya'y maglilingkod bilang kaibigan nyo. Kaya piliin natin ang taong subok ng talaga. Migs Villafuerte, kailangan ng ringkonada. Osi que si Migs Villafuerte. Osi que si Migs Villafuerte. Osi que si Migs Villafuerte. Sa Kongreso siya na nga. Ay pwede. Osi que si Migs Villafuerte. Osi que si Migs Villafuerte. Osi que si Migs Villafuerte. Sa Kongreso siya na nga. Ay pwede. At ang sabi niya ay sadi na kita sa migtabang, migpayaba, migserbisyo, Migs Villafuerte sa ringkonada. Oh yeah, sadi na kita sa migtabang, migpayaba, migserbisyo, Migs Villafuerte. Oh yeah. Osi que si Migs Villafuerte. Osi que si Migs Villafuerte. Osi que si Migs Villafuerte. Sa Kongreso siya na nga. Ay pwede. Osi que si Migs Villafuerte. Osi que si Migs Villafuerte. Osi que si Migs Villafuerte. Sa Kongreso siya na nga. Ay pwede. Osi que si Migs Villafuerte. Osi que si Migs Villafuerte. Osi que si Migs Villafuerte. Sa Kongreso siya na nga. Ay pwede. Osi que si Migs Villafuerte. Osi que si Migs Villafuerte. Osi que si Migs Villafuerte. Sa Kongreso siya na nga. Ay pwede. Osi que si Migs. Biyon mga tugang, balik kita sa programa. 20 minutes before 11 o'clock in the morning. Pag alas 11 ang tabayanan ng masunod na programa. Ay, good morning kay Boss Joji Agnas, kay Boss Bong Maniskan, kay Councilor Pongpong Ramos, ang masunod na councilor dyan sa Bato Camarines Sur. Always watching. Siring man po si Pading Bong Maestrado, good morning. Kay Jojo Piñauas, kay Paring Don Hugo, always watching man. Kaya lang nag-programa ngayon ko pa rin. Sabay pa lang kang programa ko. Ay, kay Mr. Johnny Cuadro, good morning. Kay Pangkor, good morning. Uy, mga tugang, adik sa talpak, pwede nang ipaban sa pagkor. Inikayat ng Philippine Amusement and Gaming Corporation o PAGCOR ang publiko na lumapit sa kanilang opisina kung sakaling mga nalulong na sa pagtalpak sa online sabong ang kanilang pamilya. Siguro na po kayo ngunyan mga minor de edad. Sa cellphone lang nakakapagtalpak na daa, lalo na kung igwang internet connection. E paano na po ang pag-eskwela kan mga hobinis na nalululong naman sa talpak? Ayan, iba nga ning OFW,
imbis na iyo ang mapadarang dolyar sa pamilya sa Pilipinas, ay baliktad ang nangyayari. So, OFW yun na naghahagad kwarta sa Pilipinas. Napadaran sindatan ang ibang OFW, bako manggabosan, nagkapera lang po. Ay nalululong na rin sa talpak. Nauubos ang sweldo sa katataralpak. Ay ano na tayo, Diyos ko. Sa press conference, sinabi ni PAGCOR Chair and CEO Andrea Domingo na mayroon silang kapangyarihang mag-ban ng mga bettors na na-addict na sa isabong. Atong ang ano na tayo? Sige sa nangyaman pati ni atong ang sa isabong. Ini po ang sinabi ni Domingo matapos ang mga ulat na di umano'y mayroon ng mga pamilyang naapektuhan, mga nalulubog sa utang. Tani ba po da kaya mga online sabong? Ani bang mga management kaya ni sa mga online sabong? Nag-aako na ning mga isinasanrang cellphone, auto, motor, titulo kan mga pagsasadiri, kan mga para talpak. Ay niya ko pangyayari. Grabe pala niya ko ining epekto kani sa ekonomiya kan mga ibang mga para isabo. Na iguana po dang nalulubog sa utang. Iguana nga ning nag-uuramintado ang alimantak. Bako lang po sa isabong magin ini pong mga sa kasino. Kung naramdaman nindo tong sinubsuba na itong sarong kasino sa Manila katong nadaog. Tapos, pati itong kayamanan niya na utot dahil sa kakasino. Ay, digdi man sa isabong igo naman pong nalulubog sa mga utang. Nagbapabakal, nagsasaranra na ng mga pagsasadiri ninda. Makapagkas-in lamang po sa online beating na ini. Wika nito, aktibo ang PAGCOR sa pagbaban sa mga isabong bettors. At sa oras na mapasama ka sa listahan ng mga bawal, makatalpak, bawal ka na ring makapasok sa mga kasino. Ayan po Dapat may kontrol po sa mga paraisabong. Dapat may kontrol ka mo sa mga taratalpak na ni. Tamasakit po, maruro ka ni hanggang sa malubog ka mo sa utang. Ang iba dyan, makakagibo na po nin mga katarantaduan kapalpakan sa kapwa, asin sa pamilya. Diba? Okay, thank you kay Hermanang Monica Perique and family kan Limassol Cyprus, kay Hermanang Melanie Mendoza, kay Hermanang Maroya Zero of Japan, kay Hermanang Maureen and Michelle, always watching sinda. Oy, ining therapist linupigan po. Ginadan asin linaog pa sa karton. Hirak man kan biktima na gayong-gayo na. Sarong therapist po, ginahasa, pinatay at sinilid sa karton. Ginahasa, pinatay at sinilid umano sa karton ang isang therapist sa una na report na missing sa Tugigaraw City. Sa report ng Tugigaraw City Police Station, kinilala ang biktima na si Maria Jennifer Susita Uñate, 27 years old, habang ang suspect kinilalang si Belfred Carudan, 31 years old, na nakatira sa kabilang kwarto sa inuupahang apartment ng biktima. Gayong gayo na kan biktima mga tugang, ginahasa, tapos pinatay ng suspect. Isinilid pa sa karton. Grabe ng pagkatarantado kan suspect na ini. Bako lang may pagkasakuniyo kundi may pagkademonyo an alimantak kan suspect na ini. Maray ka ini dahil naman ni buhayon. Tabaka may mabiktima pa. Inako kan suspect na naakit umano siya tuwing nakikita ang biktima na nakasuot ng righties or nighties na inaapod. Ang nighties kaya baga mga tugang, pag iyan ang sulot na kan mga misis or kan babae, kung may agum ka man, iyan ang gustong nahihiling permi kan mga mister sa mga misis ninda na naka-nighties. Pero bako manggabos na mister, arog kayan ang pananaw, asin ang kaisipan. Igosa naman iba, itong mga mael, itong paslo o ganid sa laman. Yan.
Kaya po dahil sa nahiling kan na suspect na nakanaitis, kaya ka nakaaging Sabadong banggi. Duman na kinamangkan na suspect sa kwarto ang biktima na si Jennifer at linupigan na. Dangan ginadan niya pagkatapos niyang makaraos sa biktima, ginadan saka ilinaog po sa karton. Grabe dapat kani yung suspect sa laog pa sa nakangkulungan, bogta ka na dyan yung mga kubrang kargado ni na mga anong apod kayan? Kamandag. Nangarig dahil na mabuhay ang suspect. Sa delikado ang pagiging manyakis kayo ni. Saka criminal kan suspect. Kaya ngunyan, dahil sa ginibong hot pursuit operation kan mga pulis, yaon na po sa karsel ang suspect na kakunkundangan sa sampalingunanin magkakanigong kaso kriminal. Diyan pa lang sa kulungan, botasanan nindo yan yung kubrang kargadong kamandag na magturuog na ang suspect. Dahil na ni pagparapakakanong kang gobyerno sa kulungan, mga arog kaning kaso. Okay, 10 minutes more before 11 o'clock in the morning. Viral daw mga tugang sa social media. Aram po nindo arog kaning mga bulan. Nauuso man ang mga patuli operation, tuli operation. Diyan nga ni sa Bao, si next councilor Galibayos. Palibas sa graduadong nurse, registered nurse. Ang programa niya dyan, saro na itong Operation Tuli. Pero sa social media, may nag-viral na amakon mong tulong mga kababaihan, pigtabang-tabangan, asud-asuda na turion ang sarong 22 anyos na lalaki. Medyo makunat-kunat na kayo. Kadaglan baga sa tinutuli, mga dahil pa na eskwela nga ni sa elementary. Tinuturulit na. Tas sa lalaki po kaya, dapat tuli ka talaga. Tapag bako kang tuli, kung putsulo ka, ikakauyam ka kan magiging ago mo, o kung man kang girlfriend mo. Di ba? Saka bubulihon ka, kakantsawang ka kang kapwa mo lalaki pag putsulo ka. Pero kung tuli ka, ay lalaking ngayon eh. Maurag ka ngayon. Umawong ka pa. Digdi sa 22 anyos na lalaki, sanib persang tinuli ng 3 babae doon po sa Pangasinan. Viral sa social media ko niyan. Pero, di nakaya kan gunting garo. Di man pwede ang patok na mandataman. Baka ginamitan na kitong pinakamatarom ng pantuli. Viral ngunyan sa social media ang 22 anyos na sultirong ini. Matapos sanib persang tuliin ng 3 empleyado o kawani ng RHU sa kanilang isinagawang Oplan Tuli yan, sa barangay Tibag, Magaldan, Pangasinan. Ngunyan lang da kaya asinda naka-encounter ning sarong maedad na 22 anyos na lalaki na ngunyan pa sa nagpatuli. Asin ngunyan lang naisipan na magpakalalaki. Pambira. Uy, sa mga bakla, nagkapaturi man daw. May nag-text ba? Garo inda. Ay, nakong mga libang-libangon ta lang po mga tugang minsan sa dirita kan kamahal na kunyang kan presyo kan petrolyo. Pati LPG, sige sana. Pati ang mga mayor na barakalon, Diyos ko, ang sira ngunyan, karne. Ay, na tayo, Diyos ko, nga ko. Kaya po, ribong nakita kung saan nakita madres po na rin pansaod-saod. Ang sanggatos ngunyan, maana. 1/4 kilong sira na sa nagayod.
na mababakal na kan or lampas na sa ng 1/4 kilong sira sa karning urig. Kaya makairak man daw kung mayo ka talagang permanenteng trabaho, mayo kang permanenteng income, pagtios ang sasapuon talaga. Gutom, kagutuman, ano po. Kagutuman po ang namamatikan mga tao sa sobrang kamahalan. Pero lingunin do, magyan ang mga plete sa pamasahe sa Trimobile. Apisar nagdagdag na po ang pasahero kan mga Trimobile. Ang plete day pa nagbabaraba. Oh. Ang rason man, paano pa man niya kami madilin siya na mahal-mahal man kaya ngayon ano po ngayon yan, gasolina. Kaya po, magin ang mga yaan po sa local government units na mga membros kan sanggunian, magin ang mga alkalde, nadidipisilan kung paano bibigyan ang mga riding public sa mga request na ipababa ang presyo kan amplete sa mga Trimobile. Tapos, paano man dadangugon ang kahagadan kan mga operators and drivers kan mga Trimobile na dagdagan palalo ang pamasahe. Taka nag-lockdown po na ang pasahero kan mga Trimobile ginibo sa na minsan 2. Ungon niya nga ni, dakol na, kaya na, pwede na dahil manamang gayon. Pero ang plete po, mataas pa manggirari dahil pa ibinababa. Kaya pigbabarabalansi man po kan mga alkalde, kan mga membros kan sanggunian, mga vice-alkalde, kung paano maitatama lang sa tahaw. Si hagad kan mga riding public, na ibabaan pamasahe sa Trimobile, si kagadan man kan mga operator and drivers kan mga publikong Trimobile, kung paano man po mataas man ang singilinda sa pamasahe sa mga pasahero. Ngarig kung agko man sira maipuling kita or income sa sa pamilya maninda. Ngunyan masakit ng makaara-adobo nin karning urig o makapag beef stick Puro na sa makita turay. Uy, ang turay pati mga tugang sobrang dugi. Malata na dugi ako kasubang kita, ang pigsira ako. 30 pesos na turay, 1/4 kilo. Nagbakal ako dyan sa kantukan na San Agustin. Tamay na agyan ako nagtitindang turay. Bakal daw niya ako kung turay, di pig-un-un ko sa suka. Madugihon pala ning turay, nagkadurogi ako. Marenganing igwang ikos duman sa moya na bagong mag-ugbon, kinuha ko tong kuting. Para hilot ko itong lalamon, aning liog ko, ay natanggal mga tugang si Dogi. Iyan pa niya ako ang bertud kan kuting o ikos. Na pag iyo ang pigpahilot mo ang mga kuko niya sa bako man sa laog ka lalamon, hindi bilang sa may liog. Para arog-arog ko lang kanina, natanggal po si taday nakakayang matanggal kan nakapirang sa abana kong batag, tamay idug sa abang batag duman. Di niya ako nahali, makuluga. Kaya ang premyo ko sa enda, itong inunon kong turay, inubos kong ibinawag sa ekos. Orog bawang si mga ekos. Pero ang pangir yung iyaw. Natanggal man, so dugi ko sa lalamon. Turay na sanay naabot ka na sa tuyang income baga. Niya, kung masakit talaga ang buhay mo niya na. Talagang masakit hanapon ang kwarta. Kaya ngunyan, pag may kwarta po ka mo, dawa agurano kay isip nindong magtipid. Dahil talaga kakayahon kan presyo against income. Kaya talaga maturay-turay kita. Good morning. Kay Hermanang Monica Periqui, I love you, Hermana. Madali ka na magpuli. Itong sapatos, dahil ka na magbakal sapatos ako. Kadakol akong sapatos. Kwartahan na sana. Joke lang. Oy, thank you, Hermana. Kay Mary Paras, good morning. Nag-watching man. Kay Ma'am Tonit Baldos, sabi niya, good morning po sa mga parantabay, sir. Have a nice day watching from Laguna, Binyan. Thank you so much. Love life first, reliever in life. Ha, ha, ha. Yun si report ka sa bago ni karon ng Philip Barasina. May nag-react. Salamat kan sa inyo pagkantabay. Maparam na ako sa pang-biyernes na edisyon kan programang Bicol Connection.
Sa technical, nakaibanan ko ang mga gawapito kong mga pag-iriba, Engineer Felix Lagrimas, and Engineer James Oco sa transmitter site. Yan man duman ang maskulado tang PSG, Aldrin Orlando digdi. Ang information officer digdi si Jimmy Guanzon. Sa opisina si Ma'am Kayla Ligacion Valdez. Salamat kansa ito pong pag-aantabay. God bless us all. Bicol Connection, mga follow-up kan mga issues na makonektar sa mga tao, asin ahensya kan gobyerno, relevanteng informasyon sa likod kan mga bareta. Bicol Connection. Mga reports kan RPN patrols, entrevista, asin serbisyo publiko. Yan kabos ang tabayanan. Bicol Connection. Kada Lunes hasta Biyernes, alas 9:30 hasta alas 11 pagkaaga. Kaibahan si Joey Habana Lin. Bicol Connection. Bicol Connection. The preceding program was a paid broadcast.